Hello, avela hettohsah YouTube channel hin ve ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kalemna chibai kahin pe cheh uve. Tunin jong Pathen thu hetlouva poimo tah le khohtah khat najil u hitin, hichu Daniel lekhabu a konin ana jil u hite. Mi tamtah in Daniel lekhabu hi ahetthem theilou jeh in sim jong ana sim ji pon ahi. Hinlah hiche Daniel lekhabu hi simlouva khohtah ahi. Ipi jeh inem kati ahile, tu phat nununga dinga thil hung lhung vahchal ding ho kiseina ahi jeh a chu het teitei, jil teitei ngai in ahi. Hijeh a chu tunia hi nahet louva ahile, nahetna dingin hiche YouTube channel hi nangin jong ve inlang, digest inlang, share nabol dingin Pakai minin kahin temin ahi. Tuni hin Daniel bung 2-na hi ana sim u hitin, abonchakeiya kahin simlou ding hintin, athum dolpa chu chomcha nahetthem theina dinga hi kahin seijoh ding ahi. Hijeh chun lhungkeiya nana ngai dingin Pakai minin kahin tem kit in ahi. Daniel bung 2-na hi ivet ahile, akipatna hin, chang 1-na hin, Nebuchadnezzar lengchan kal kum 2 lhin kumin, Nebuchadnezzar chun mangphabep anei e, atin, leng achan kal kum 2 alhin hin ama hin mang anei tan ahi. Hichea hin Nebuchadnezzar hi ama hi aminthang lheh tan, Babylon jong hi vannoi pumpi hetna khopi lentah, khopi minthang tah chu ahung hitan ahi. Hichea hin ama hin akhopi hi avetna le thupi asa in, nasa asa in, chuteng tahle kithangatpi lheh jingin ahi. Hijeh chun ama hin nikhat ni hi angaito tan, o, hitobang khopi loupi tah hi nikho khat le hung kichai tei intin, tia jong agel hi maithei intin. Hiche kei bana hi koi hung len ding ahi dem, tia hi ngaitona anei puma hi jan imu ahin. Hichea ajan imutna chun mang hi anei tan, hiche amang mu chu jingkah in aheimil tan ahi. Chaldea gama ahsi lekha them ho, doi them ho, ailhim them ho jouse, miching mithem akisonpi pena anei ho jouse chu akou khom in ahinlah a result apoh thei tapon ahi. Hitichun Daniel in hiche mang hi ahin ledoh peh tan ahi. Hichea kon hin ivetna hile, Pathen hin thil kiselguh khat aphondoh ahin. Hiche kiselguh chu ibola kiselguh ham tile apoimo jeh a kiselguh ahin. Hiche Pathen loupi kiphonna ding le mabana thil hung lhung ding ho vetsahna ahi jeh a chu poimo ahi. Nebuchadnezzar in amang mu hi milim lentah amu ahi. Hiche milim lentah amu hi alu a pat a akeng toh chan hi thi chom chom a hung kigom khom a hung kisem milim lentah chu ahi ahi. Hiche milim lentah alu chang chu sana ahin, abana a-om pho le, ita akhut akoi teni chu hichea milim hi vele chun. Abana hin silver ahin, silver hi dangka ti diham, eipa chu adihlou le nei sudih uvin lang. Abana aphei hi, aphei le amal hi brass akitin, sumeng ahin. Abana atan lang hi thi ahin, abana akeng toh le akeng jung ho chu ivetna hile thi le lei kihel ahin ahi. Hiche chu kimoh musah ahipon, akoudoh jeh a meaning um, symbol a kipe ahin. Hiche chun ipi ahin vetsah ham itile, aluchang chu Babylon ahin, akeng toh chan chu, akeng toh chu song lentah khat vana kona hung leng lha khat in asat min. Hitichun lenggam thah khat ahung kitungdoh in. Hichu Christa lenggam ahung kitungdoh ding chan gei ahin seina ahi. Hijeh a chu hiche milim maimai hipon. Hiche milim hin avetsah chu vannoi leiset khang history che che a Jesu Christa, ahilouleh Messiah lenggam hung kitungdoh ding chan chu avetsah ahi. Hia chu alou a loupi ahi. Ahile tuhin, hiche ho chun koi koi lenggam avetsah ham ti ana seichen tauhite. Aluchang sana gold chun koi avetsah ham itile Babylon lenggam 605 BC apat 539 BC sunga chun lengvai ana pouvin, alu sana ahi bang chun hiche hi amaho hin sana hi nasatah in ana ngailu uvin, a in ho le akhopi ho jong chu sanan akijol in ahi. Chule hiche sana hi thi lah a aman tam pen ahi bangin, amaho hi hiche ho jouse chunga hin ahat pen, athanei pen, ahaosa pen, aminthang pen ana hiuvin ahi. Hitobang minthang chu ama sanga hatmo jep lenggam in ahin bulu in, hichu koima dang ahipon, a-op phanga silver khut kipeltu iga mu thei u chu koima dang hilouvin Medo Persia lenggam ni kigomkhom ahin, akhut kipeltu khat achungnung khat anoinung chun ipi vetsah ham itile Medo lenggam le Persia lenggam khat hatmo jep khat hat jep tina ahin, amani chu pangkhom lhona Babylon chu ahung lah ahin. Hiche Babylon ahung lah ni jan chu Belshazzar holoi in party anei uva, Jerusalem a kona khon theng ho a ju adon uva, golnop aman laitah uva chun panga Mene, Mene, Tekel, Upharsin ti hung kijih ahin. Chuchun na lenggam hi nakilhe khanpi a, Medo Persia ho nakipedoh ahitai. Nangma hi gihtena nakite a, alhing jou nahitapoi, ti ahi. Thuchang hung kisun ahi. Hiche chu ahung kisut toh kilhon chun, ajan jan a chun Medo Persia sepai ho hi ahung lut uvin Babylon chu ala tauvin ahi. Babylon te hin lengvai ahin pohsung u chu 539 BC a pat 331 BC chan hi lengvai ana pouvin ahi. Hiti chun amaho hi ana hat lheh jing uvin, nasatah in Cyrus lengpa ho, Darius lengpa ho, Artaxerxes lengpa iti ho chun, amaho chun lengvai ahin po tauvin, Babylon ho jong chu amaho khut noiya aum tan, chule sohchang Israel mite ho, Judah mite ho, Judah mite ho chu, Israel mite kati chu kasei khel ahin, Judah mite ho chu amaho jong chu amahon soh in avul peipei tauvin ahi. Hitobang chun Daniel holoi jong amaho hiche lengpa inpi a chun, Cyrus ho, Darius ho leng inpi a chun na atong den tauvin ahi. Abanin achen Mordecai, Esther ho jong ahung, athusim u ahung kiminphah pen ahi. Hiche chu Medo Persia ten lengvai ahin poh u ahin, chule amaho poh sungin Judah te ho chu agamlang uva kile kitna dingin thupeh anei uvin ahi. Abana hin, hiche lenggam chu ahung chen ahinla alalna le athupina chu hung kichai loi kit ding ahitan ahi. Aban chu ivetna hile brass ahin, brass lenggam chu brass thih ti ding ahin. Hiche brass thih chu koi avetsah ham iti ahile, Greece te avetsah ahi. Greek te iti ho chu aminthang mama jing, Greek te ho hi philosopher minthang tahtah ana hiuvin. Hiche Greek a chu koi ham aleng iti ahile Alexander the Great kiti chu ahin. Alexander the Great chu Greece te dinga alengpa hung ahin, ama chun general li anei in ahi. Chu hi detail a ajou le aban bana ihin sei diu hintin, tua hi chomcha a dinga kahin sei ahi jeh chun detail story a kahung lut lou ding ahi. Amaho hin, Greek te ho hin, hiche Medo Persia lenggam chu ahin jou kit tan, amaho hin lengvai ahin pouvin, iti kum a pat iti kum chan apo ham itile 331 BC a pat 168 BC chan hi amahon lengvai ana pouvin ahi. Hitobanga amaho ahat lai u chun, Alexander the Great hi athi tan, athi phat chun amaho, ama lenggam chu hoplin, ama general li ho ahung kihomin, abanin hitobang chun ahung hatmo tah jeh u chun, abana lenggam nasatah gimnei tah, atah atah khat ahung doh tan ahi. Hiche chu koi ham itile Rome lenggam thih iron chu ahitan ahi. Akeng chu veleu chun, hichea akeng teni hi thih ahin ahi. Ivet na hile, Rome te phat lai hin thih hi nasatah in ana kimang in ahi. Pakai Jesu Christa ana sutna ho thih ahin, akhetbehna ho jong thih ahin. Rome te phat na kon hin thih kiti hi nasatah in, insahna hen lang, manchah hen lang hijongle, nasatah in ahung kimangcha tan ahi. Ti chu gahet thei ahin, hijeh chun Iron Monarchy tia historian hon asei jong chu Rome lenggam, pagan Rome kiti chu ahin ahi. Hiche hi Rome te hin lengvai ahin pouvin, hiche sung hin Pakai Jesu Christa penna phat jong ahin hop tha in ahi. Caesar Augustus ti ho jong chu Rome Emperor ahiuvin ahi. Ti chu iga sei chen u ahin, ale abana ajona keikei a hi ihin vet diu hintin. Akengphang hi thih le lei kihal atin, thih le lei kihal ti hi very interesting ahi. Hijeh a chu thih le lei kihal hi itia kona ham itile, Hiche Rome te lenggam hi ahat sot lheh jing uvin ahi. Ivet na hile, 168 BC a pat na lengvai ana pu u chu 476 AD, 476 AD chan hi vai ana pu ahi. BC ahin pu uva, AD ahin pu galkai uva, 476 AD chan hi amahon lengvai ana pu ahi. Chuchu pagan Rome kiti chu ahin. Pagan Rome chu Christian hilou lai, ni le lha hou ho, ahilou le milim hou ho, hou lou ho, tina ahin. Hiche pagan Rome in lengvai ana pu chu kum sao tah ahin ahi. Abana hi akengphang, akengto, ajona keikei a dinga hi ihin vet diu hin tin. Hiche koi lenggam hi dinga naginmo am? America hidem, ahilou le Europe gam ho hidem, ahilou le China hidem, koi hi dinga naginchat am? Ihin seichen diu ahi. Hiche achaina pen hi ahung kikhel thut khat aumin ahi. Hiche chu ipi ham itile thi le lei kihel chu ahin ahi. Ale hiche chu ichan geiya lasting ham iti ahile, ache ache in Messiah lenggam chan gei a ding ahin. Hia chu koi ham tua leng chu ivet na hile, America tia jong ga amo sei jing thei pon ahi. Hiche hin ipi vetsah ham itile church le state. Hiche angana hi thi le lei kihel ahi banga hi thil ni hi kihel ding ahi. Hiche kihel teni chu ipi ham itile, hou thu toh, sakho thu toh, sorkar vaihom, kivaihomna thu akihel hi hung kisei ahi. Church and state akitin ahi. Masang chun Roman Catholic Papal Rome hin ama in thaneina lhingset, hou thu lam hihen lang, chule gamvaipohna lam hijongle thaneina lhingset ana kilah tan ahi. Hiti chun ache ache in ahinla France te hon hiche hi ana satlim uvin ahi. Hiche prophecy ho hi Revelation langa akisei chen in ahi. Abana hin ivet na hile America hin thaneina nasatah ahin nei ding. Tun jong super power ahin, mabana jong hi aman thil jat chom chom ahin bol ding, ajou teng le Roman Catholic Papacy thaneina jong ahin peh kit nalai ding ahin ahi. Hiche phat hin ipi pi hom ham itile, vanthah le leithah kitundoh chan gei ahom in ahi. Hiche vanthah le leithah kitundoh chan gei tia hile, Jesu Christan mithengte hiche phat sunga hin ahung kipui in, chuteng tahle kum sang lenggam jong aum tan, kum sang lenggam kichai jouva Pathen in Jerusalem thah chu hiche leiset a hi ahin puilhah a, hichea chu ajona keiya Pathen in vanthah le leithah asemdoh a, hiche tonsot lenggam tahtah atundohna chan gei ding chu kisei ahin ahi. Hijeh a chu hiche thi le lei kihel kiti phat na hi eiho um ihitauvin, akengto mong mong ihitauvin, Jesu Christa hungna ding hi galdot jing le lamkat jinga um ihiuvin, Messiah lenggam hung kitundoh ding pa chu ngah jinga um ihiuvin ahi. Hiche na dinga chu eiho ikigot nau chu ipi ham iti ahile, tunia hi Jesu Christa avei nina ahung kit ding ngah ihiuvin. Hiche jou teng tahle kum sang lenggam um ding, kum sang lenggam jou tahle hiche song lenggam hung kitungdoh ding pa chu ahung hi bep in ahi ti pa chu avel a ihet them theina diuva kahin sei ahin. Hijeh chun hiche hi introduction tabang ahi bouvin, ajou le detail a hung um nalai ding ahi ti hi ana heu hitin, aban neicha hin jil diu hin lunglut tah in hung pang in lang, nahet them lou um ahi jongle direct contact nahin bol jing thei ahi. Hitabang Pathen thu manlu tah ho hi thu kiselguh ahin, hiche jouse ihet uva kona hi ilhagao hinkho ikhan be diu, Pathen toh ikinai be diu, Bible thu jong, Pathen thu jong hetthuna inei be diu kakinem in ahi. Tunia hiche YouTube channel a kona Pathen thu nahin jil jeh in kakipah in, Pathen in